Lekin hotá yián sóhi no. Kiyá onora yiántun hádis ibár motolob óilde, onora salatul tahajjud, salatul kiyam zibá asé, ibá ahéri raitta forónor afdol beci. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar hulasa óiye de, witir forónor baade hono nowafil nomaz fori fare náki no fare? Kiyólla tañí eddin witir forónor baade nofol forer. Baz moulovi sáb ókkole hoódde ki witiror baade hono nofol nái. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Naam, witir forónor baade nowafil nomaz, salatut tahajjud, qiyamul lail, rakaatain, yáto arba rakaat, dui rakaat, sair rakaat, zeddúr cókti asé, eddúr foron, yiánor mazé hono kisímma háraj nái. Lekin hámica no goríba, ende Rosulullah sallallahu alaihi wasallam witiror baade nofol nomaz honottu honottu foijjé, endilla cúri diyé de asé. Kintu ekkán hotá yad raká foribó, witir hoóde ibá duibar fori no fare. Ebbar zette tuñí fori felaiyó, ar ebbar fori no faribá witir. Witir ebbar fore de. Sóhi hádis córif mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, لا وتران في ليلة. لا وتران في ليلة. Ek raitor mazé duibar witir nái. To, lekin, uggwá sóhi hádis, Buhári Córifor hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. رواه البخاري. Yani, اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. رواه البخاري. Tóile ze moulovi sáb báiye mana goijjé, e hádis ibár uore istidlal goríyore hoiyé de, yani, onorar ahéri nomaz, raitor mazé ebbere ahéri nomaz witirore goríba. Ebbere ahérittu witir foribá, motolob yián hádisor. E hádis ibár uore istidlal goríyore witir foronor baade ar dase kine, onora nofol fori no fare hoiyé de, moulovi sáb ibáye hádis ibár uore mikká sair hoiyé de. Lekin hotá yián sóhi no. Kiyá onora yiántun hádis ibár motolob óilde, onora salatul tahajjud, salatul kiyam zibá asé, ibá ahéri raitta foronor afdol beci. Kiyólla oinno oinno hádisor mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, Allah subhanahu wa taala ebbere nisor asmanor mazé aiyóre, tuáñra añáttu honikka guná maf sóiya asó né, istigfar foróiya honikka asó né, touba goríya honikka asó né, tuáñrar hájotore fura gorí ditam. En hoiyóre dhak de, يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Endilla Allar rahámotor firista aiyé, rahámot goríbolla. Ahéri raittar nomaz beci afdol. Etolla hádis ibár motolob óilde ki, onora tahajjud olla ebbere ahéri raitta foribá, ebbere lastor mazé er ki gorí witirore foribá. Witirore foila raitta fori no felaibá. Zodi by chance honikka zodi gum zaibo, tán no faibo, endilla tendilla zodi ódde óile, onora foila raitta witirore fori felai faribá, hono osubida nai, hono haraj nai, ecár baade eri. Awol raitta, wostor raitta, ahéri raitta, al amru wase. Ze hono thaimor mazé onora kiyamul lail fori faribá. In Ramzan olla buli hono no, Ramzanor gairot endilla. Tóile hádis zibá loi mikká saiyóre, ebbere onora ahéri nomaz yián asé, yián witirore goríba, zibá hádis asé, yiánor motolob óilde ki, onora kiyamul lailore ahéri raitta foribá, zehetu witir ebbere ahérittu zaiyóre ki witir foribá endilla. Witir foronor baade ar to thaim udda nai. En endilla tore fojor ói zaibo goi. Motolob yián. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Kintu Honíkka zodi awwal raitta witir ore fori félaiye, tóile íba foitta tan faiye, foitta tan zette faiye, uzu kalam gorí, íba dada tahajjudor nomaz forer, kiyamul lail forer, hono haraj nai, hono cúk giya nai. One fori fariba. Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla nawafil foijjé de asé witiror baade. Kintu hámica no. Ken hotá hiyal gora foribo de, witir duibar fori no fare, ekbar. Witir fori no fariba. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.